Kalau pian sendiri pang merasa dirugikan kah? Inggih, soalnya ulun kemarin terkadang kalau antri seperti ini nggak isi Pertalite, isi Pertamax. Isinya Pertamax, ya, gitu. Nggak antri. Kemarin ulun ganti tangki karatan. Karatan gara-gara Pertamax. Gara-gara apa, minyaknya campur. Minyak campur-campur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini ulun handak mambawai pian bajalanan malihati beberapa pom bensin yang ada di kota Banjarmasin. Kenapa jadi ulun handak mambawa pian bajalanan ke pom bensin? Ulun handak maulahakan kisah atau handak bakisah sedikit, berkeluh kesah lah jar urang tu. Karena sebagai pengguna Pertamax merasa tertipu selama 5 tahun ini karena Pertamax ternyata adalah Pertalite yang dioplos. Nah, itu buhannya lah. Jadi ini ulun maulahakan kisah nih atau lagi handak berkeluh kesah mengenai kasus yang baru terjadi di negara kita nih nah. Kenapa jadi ulun maulah jua di Banjarmasin Channel? Karena merasa jua ulun nih dirugikan. Selain negara, kita nang selama ini menggunakan Pertamax nang handak membantu negara tadi kisahnya, nang kada bersubsidi, eh sekalinya kita dibungulinya oleh nang besembilan itu. Nah, jadi tersangkanya sekarang ini jadi sembilan lah, setelah tujuh orang hari apa tuh, hari Kamis malam ditambah lagi jadi dua orang, jadi totalnya ada sembilan orang nang tersangka olehnya Kejaksaan RI. Nah, itulah, dan tugasnya itu untuk menyuruh atau membleeding, memblending ya, memblending tuh bahasa kita tuh maoplos. Nah, jadi nukar minyaknya tuh nang RON 88 dipadahakannya RON 92 aja. Nah, itu sudah berapa tuh negara bayar rugi. Habis itu pulang kita dijualinya pulang nang RON 88 dikambuhnya lawan RON 92 supaya jadi Pertamax ya. Dijualnya dengan harga Pertamax kita, padahal inya nukar dengan harga RON double-nya. Nah, selama setahun buhannya tuh merugikan negara itu, negara aja lah, belum kita nang perorangan nih, sekitar 198 kah. Nah, hampir 200 triliun. Nah, itu dikaliakan lima dari 2018 sampai 2023 kah, 24 kah. Hah? Nah, pokoknya sekitar 5 tahun yang lalu lah. Nah, itu kenapa jadi ulun membawa pian ke pom bensin. Nah, buat pian nang handak bakeluh kesah, silahkan aja di kolom komen lah, biar kita sama-sama nih kayak apa negara kita nih makin hari makin kacau nih. Nah, mudah-mudahan dengan ini ya lo, buhan kita seberataan nih supaya lebih selektif lagi kena-kenanya tuh nah, dalam memilih untuk nang memimpin daerah atau kota atau negara kita nih nah ya lo, biar lebih baik lagi. Kayak ini kita kayak apa ya kan? Ayo, izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan. Mudah-mudahan kita selalu diberikan rezeki yang halal, nang banyak, nang barokah. Disehatkan badan, dilancarkan segala urusan, dikabulkan segala hajat kita. Mudah-mudahan kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Ini ulun singgah di SPBU nang ada di higa Masjid Raya Sabilal Muhtadin. Ulun handak malihati, manampaiakan lawan buhan pian aja ya lo nah. Masih kah banyak nang nukar Pertamax atau kada kah? Amun mobilnya teh banyaknya di Pertalite pang nih kayaknya. Nah, tapi ulun kada tahu lah andakan Pertalite nang Pertamax nang di mana. Amun kendaraan rata-rata buhannya ke Pertalite aja lah teh nah. Itu pang dah, sedih lalu kita nih, handak baik dibungulinya, handak kaya anu kaya apa lagi, bayar pajak dikorupsi, handak membantu negara nukar Pertamax dibunguli. Serabanya kita nih ya lo. Nah, itu. Untuk buhan pian nang belum subscribe Banjarmasin Channel, bisa mulai sekarang mensubscribe Banjarmasin Channel lah. Jangan lupa pian bagi, pian share, pian like, lawan komen. Bang, jangan kada ingat jua pian picik tombol loncengnya biar setiap ulun upload video hanyar pian bisa mendapatkan notifikasi atau jar urang tuh bedahuluan melihat videonya, han, kada mahadang lawas-lawas sudah ada tahu pian karena ada notifikasinya di HP atau di TV pian. Ayo kita lanjut lah. Nah, ini ulun ada di pom bensin ini, ulun bajalannya sengaja sore karena sore ini biasanya ulun bulik begawi itu singgah misi, ya lo. Ini kan kita ada ketiga, rasanya tiga buah pom bensin kita elangi. Yang di Sabilal, habis itu yang di Pulau Laut atau di S Parman tuh, kemudian yang di Japri Jam-Jam, nang di Jalan Kerokan, Jalan Sutoyo S tuh nah, nah di situ. Ini kita berjalan lagi ke arah yang ada di Pulau Laut lah. Lawan ulun mencari kena ada bubuhan ojol kah yang kawa dipanderi kaya apa nih. Setelah mendengar informasi bahwasannya Pertamax tuh ternyata oplosan kaytu nah lo. Lawan ulun mencari jua pang nang urang memakai Pertamax gitu kan. Amunnya makai Pertalite dulu mungkin kada seberapa, cuman tetap ai inya merasa kecewa bisa. Jadi gitulah aja, pian ikuti tarus video ulun, jangan pian skip. Seru kayaknya hari ini. Ayo ha, pian lanjut ja menonton, ulun menonton jua. Check it out. Ini kita ada di pom bensin di Pulau Laut. Kita perhatikan itu buhannya yang berkendaraan tuh lebih banyak menukarnya di Pertalite lah. Entah memang buhan itu dari dulu Pertalite atau memang berpindah dari Pertamax ke Pertalite nih, karena isinya cuman Pertalite jua bila kita misi Pertamax, kira-kira kaya itu ya lah, kaya ulun jua. Jaka ada pilihan nang kaya di Jawa, di Jakarta tuh ada Shell, AKR nang bejual anu jua apa, RON 92 atau 94 itu ya lo, mungkin kawa ai kita memilih. Karena kita di Banjar nih kadada pilihan lain selain Pertamina nih nang berjualan, mau kada mau ai terpaksa misi di situ. Cuman kita ai nang harus jar urang tuh babisa-bisa atau bapintar-pintar memilih itu nah lo. Ya itu. Ayo pian lanjut lagi. Check it out. Dengan siapa ulun? Nama ulun lah. Nggih, ngaran pian siapa? Atas nama Arbani. Ah, Arbani. Nggih, pian kan selaku istilah tuh begawinya menggunakan sepeda motor nih lah. Ya. Berarti pian biasa menggunakan bahan bakar minyak. Ya. Nah, nggih. Ulun umpat tahu nih pendapat pian tentang Pertalite oplosan yang jadi Pertamax RON 92 itu menurut pian kaya apa? Banyak merugikan masyarakat. Kalau pian sendiri tuh merasa dirugikan kah? Inggih, soalnya ulun kemarin terkadang kalau antri seperti ini nggak isi Pertalite, isi Pertamax. Isinya Pertamax, ya, gitu. Nggak antri. Kemarin ulun ganti tangki karatan. Karatan gara-gara Pertamax. Gara-gara apa, minyaknya campur-campur. Minyak campur-campuran itu. Jadi pian merasa dirugikan banar nih lah sebagai masyarakat, apalagi sebagai yang biasanya begawi menggunakan sepeda motor, ojol kaytu lah. Nggih. Nah, setelah pian tahu sekarang Pertamax itu becampur jar urang tuh lo, pian sekarang beralih ke Pertalite kah masih Pertamax kah? Udah beralih ke Pertalite, Beralih ke Pertalite. Padahal sama aja pang. Kalau Pertamax kan minyaknya Pertalite juga lumayan 3.000. Selisihnya banyak ya. Sekalinya campuran lagi. Campur. Inggih, aja ulun terima kasih banyak lah atas waktu pian, nggih. Maaf mahaur pian begawi. Nggih, terima kasih. Assalamualaikum. Oke. Nah, itu tadi buhannya lah pengakuan dari supir ojol atau ojek online nang merasa jua dirugikan selama ini inya menukar Pertamax. Nah, ternyata usut punya usut pernah mengganti tangki karena biasa nukar Pertamax, Pertalite campur, pas sekalinya Pertamaxnya bercampur bedahulu lagi. Nah, itu pang. Nah, itu yang jar ulun kita harus selektif wahini nih, jangan asal aja jar urang bagus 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 sekalinya han macam-macam aja. Kita lanjutkan lagi perjalanan menuju ke SPBU berikutnya yang ada di Jalan Kerokan atau Jalan Soetojo S. Nah, ini SPBU terakhir kita lah melihati sebelum buhannya tutup, mungkin masih buka. Nah, itu tadi di SPBU-nya Jepri Jam Jam Kerokan atau Soetojo S, tempatnya wadah terakhir kita datangi lah. Terlihat sangat sepi, mungkin karena Pertalite-nya kosong, habis itu hanya ada Pertamax, lalu hanya ada beberapa buah mobil nang singgah atau memang sudah hendak tutup, tapi kayaknya belum pang. Ya karena itu tadi pang dah masalahnya ya lah, jadi masyarakat ni kaya apa handak percaya lagi lawan nang maurus negara, amun nang maurusnya tuh mencari untung aja lawan rakyat, kasihan kaya kita nih lah. Nah, itu tadi buhannya lah. Jadi ini sudah di ujung pertemuan kita hari ini. Jadi ulun handak minta rela, minta halal, minta ridho. Mudah-mudahan videonya ada manfaatnya buat kita seberataan. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.